ngaiko sakhomdaga sanghinu iru suludana sakhomdaga sangge toido kaigino kaino ne mathong marom khangdabisidi tukachai ne chalo mapanda phengro chalo ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯧꯕꯨꯔꯕꯤꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯧꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯃꯈꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯕ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯡ ꯆꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯇꯧ ꯄꯣꯛꯀꯦꯔ ꯄꯣꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯧꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤ Thôi Thong hanguni nangbo Ngo Thong hang di ni masya Thôi Hai Thôi Kai taurage mi nangbo Hai 네네 doktor puna putu Isin je khita khiki gese Thôi Wakal tar ba nangbo Se Sakse sausi Aduga ne loiraga mapanda thoro Thaba yam lai ko Hai ngaiko Sakhomdaga sanghinu Iru suludana sakhomdaga sangge toido kaigino kaino ne mathong maram khangdabisidi tukachai ne chalo mapanda phengro chalo Kayno da dam thise kaidarage ai paw loi tar la abani kaygino da dane ngone kem haidrise lili phamu adu phazana wari sasi ai phamoi lili nang ai thajadrabo thajai aduga ingonda marol amata haideba duti ai nungaite nupi du kai lei la odada nang lu thoi haise ꯃꯥꯅꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠꯊꯥꯔꯛꯏꯁꯦ Hey Kaino Nangna hekta inba yaba miraba se Hey Nupa phabi Tawngambi Nangdi Yawnga mine ha Namangda lepiba nupi se Yum masigi yumburimbi oigadoriba Aduga nangna yum sigi minai Salam Nasakto yengningde Minai nubi stiya Ibema Sangasilo Masa se Yengono